Amom no pintas na lang ti pagtungtong-tongan tayo na anakak nga napintas inborn. Amom da ti ropak nga daytoy inalak ni nanang ko, naalak ni nanang ko nga mistisa. Ngam, daytoy tiyan ko, naalak ni tatang ko, botyog, adapay urat-urat na. Paasar daytoy nga tiyan, dumadal ti biyote. Yung apay mananday ta, Jenny, apay nga nakasimangot ka manan, kasla kalangan na tebel nga gorilya. Ala among best friend, apay nga tanga kasto ti marikrik na kani Cardo. Amom manipod iti nakitak iso na first time. Allah nakon matan nga makaturog. Tapos ket basta agsapa umuno na akpay nga makariingam dagay manok mi. Allah nya nga taday toy main inlabak ngatan. Nga may apo gamin nga ni Cardo. Apay na nga tanga madlaw, di ba nukit kitak iso na ket mapangpang kisa kon tapos agtaytayak jay matak. Ngam ayo kaslangay nga nakaturturpi gamin nga lalaki. Ngam amom, no i-compare ko nga pima ni Cardo, kadagay exes ko nga dagay ex ko, nga dagay nang ibat-bati, nga dagay manluluko, nga dagay ulbod nga ex. Hoy, guwapo pima ni Cardo, mas guwapo ni Cardo ngam isuda. Amom urela itupak-tupak ti nature kanyak ni Cardo. Ay, sabatak with open arms and open legs. Ala, dalagang Pilipina ka. No agsaw ka, kasla nga ti panangkitam ti lalaki kat kikiam. Awanan nga talaga, awanan jay kunada nga Maria Clara effect. Jay naikwa, jay na mahinhin konserbatibo nga babae. Sa baliti generation tadtan, ay na, Diyos ko. Hindi tayo nakatugaw ka, hangkamat ang agkayang. Amom no nakakayang kakat naka-skirt ka, sumbrok ti langaw. Ay grabe ka, apay mat nga sumbrok ti langaw. Oho, ngam amom, no tilangaw kat ni Cardo, okay lang. Ay na daytoy, sige agsaw ka pa dita, ta igarugat ko daytoy aquarium dita rupam. Tapno kas lang nga girly like, wino lady like, o dayta ipitam, tapos agdi 4 ka. Ngam no nakalingling at ikayang mo manan ngam alwadam ta baka maanginan. Ngam seriously speaking, girl, daytoy medyo baliwam dayta is-style mo ti basit. Takarkarosi ka, tabalasang ka, no minsan ma-interpret da ka ti tao. Machismis ka, nga garampingat ka, nga sumayat ka. Uray amo tayo mat nga haan. Well, I know, given na ang mga yan, ano. Pero, well, sabi nga nila, first impression last, di ba? So, sabagay, I still need to be careful, di ba? Adati kasabihan ti English, kuna na, gossip is the killer of all good things. You know what I mean? For example, naging duwa kayo kani Cardo, agayem kayo. Mabalin nga madadial deta relasyon nyo gapo ti chismis. Abo matandag ita chismo sa mabin-bin na tingiwat dia. Anto oray pa ino nakapuspus kol jay subil dia, kasla agpalpalakpak. Anyway, apay kasla ko nakit-kita jay boyfriend mo? Adalang dita dayta. Siguro baka agdeng-dengag ta ang mamatan chismoso lang dayta nga lalaki adi. Siyempre oray din makal jay London, Pilipino ladta. Ang mamatan ti Pilipino, di ba? Kahit saang mangga ko ng mundo, osyosero at chismoso. Hello, love. Hello, how are you? You okay? Hello. Good. I can feel like there's too much girls talk going around in here. You know what, ladies? I can smell romance floating around. You know what, love? I have a very strong feelings that this lady came here to find love. Honey, because Dianne has a crush on Cardo eh. She loves Cardo. Good. She came here because she thought she will see Cardo in the store. But Cardo already went to Mindanao because he is assigned in Mindanao. Because he is a soldier. Anyway, I'll see you guys later, yeah? Okay, bye-bye. Alright, bye-bye. Bye, love. Ng best friend, por favor man. Sige mo tawagan mo ni Cardo kahit ko lang amang boses na. Siyempre, mabainak mat alangan na siya matimang message kanya na. Baka mat no ibaga na nga siya ti aghabhabol, diba? Uray agpaiso.
Hay apo daytoy ngayon no ang kala nga best friend. Ay, aguray takitak. Sa balimutan tayo doon nakita. Gitam ka di agbibinash man ng ti tao dito yung Facebook. Panggap ti issue ti politics. Kasla diamanan nga political analyst aminan. Ay apo. Kitam gamin daytoy. Ada pa'y nag-comment dito kasla nga mas nalalaing pa'y ng presidente. Amom agpay sumaminsan siguro di ibagbagada ngay nga little learning is dangerous. You know what I mean? O kitam daytoy o panpanggap ti pandemic. Ni manan o ibabash da pa'y jay director ti World Health Organization. Mas nalalaing da pa'yan ng jay director. Ni daytoy nagkumkumin pa'y kaslang abwakan na pa'y jay scientist. Daytoy pa'y manan o Francis Leo Marcos manan nga topic kat adamanan ti agin fulfilling NBI. Ay apo dagitoy. Jay shutdown ti ABS-CBN. Kasla diamanan amin nga journalist. Ay, only in the Philippines nga talaga daytoy. Siguro jay da dumadtoy astronaut. Tano ag full moon kat ada kukwatit da. Best friend, sakbay ka nga ma-stroke, di takan ma-heart attack. Sige na, tawagan mo ni Cardo, ang kwardo ng aking buhay. Ay, haanan. Na, madadal, ti aldaw ko dito na mabasbasak dito yung Facebook. Ni, lalo nga makulkulot dito yung bangs pocket din. Kat nanginapay ti agpariban. Bayam sakto tawagan ni Cardo no next week. Umay ka man no next week, tatawagan ta ni Cardo.